o viral o phaima chwng joto lukurokno chwng kha kaham lamsogo. Tei tini kha khlaio norok jotoni phaimaya rokno bachana norok nok tongwi suriwi logi riwi chwngno tini support khlaiwi tongmani bagwi. Tei phainai rokno belai kheno hambai, tei omoni twlwk twlwk khe chwng bwskango agulainai, tei o thansa khorang chwng twinani bagwi, bubagrani kok twinani bagwi chwng jotono teibo ready wnglai. Bai chwng tini o jaga o chini takhuk Suhel ni area Ramchandra Ghat, o jaga o kaisa bike rally, je 12 number Ramchandra Ghat constituency no twiwi, o constituency bike rally o chwng nuk phaikha response belai kheno kaham, bike o jaga o nugwi tongo, bai 300 400 rok wngkhana tabuk jora, teibo bwskango teibo phaiyanw, abo tamni bagwi hwnkha khe chwng saimano bubagrani thansani khorang. Bubagrani o thansani khorangno hamjagwi jottono yapri bai yapri manjulai tongo, abo bwskangni salo teibo kaham khe nukjaknai. Jotono no tinini o bike rally kaham wngthung, abono chini sanmung, chini surimung, tai bwskangni salobo bubagrani je naharmung thansa, abo great wngthung, je Greater Tipraland, aboni sanmung, naharmung success wngthung. Jotono belai khe hambai.